capek sama batuk yang mengganggu, siap-siap terpukau dengan solusi herbal yang simple. Pertama, air garam hangat. Larutkan setengah sendok teh garam dalam segelas air hangat, lalu kumur-kumur setiap 3 jam. Air garam hangat menenangkan tenggorokan dan membantu membersihkan lendir. Selanjutnya, daun mint. Tambahkan beberapa lembar daun mint bersih ke dalam air hangat atau teh. Kandungan mentol dalam mint memberikan sensasi dingin dan melegakan tenggorokan, cocok untuk batuk kering dan gatal. Jahe juga jagoan. Seduh jahe dalam air hangat, teh atau susu. Sifat antiinflamasinya membantu mengurangi sakit tenggorokan dan mengencerkan lendir. Kunyit juga tak kalah hebatkan, bubuk kunyit dengan zurhat atau teh. Sifat antiinflamasi dan antibakterinya bekerja sangat baik untuk tenggorokan. Terakhir, madu. Konsumsi 1 sendok madu langsung atau tambahkan ke teh hangat atau air lemon. Madu melapisi dan menenangkan tenggorokan sekaligus melawan peradangan. Ingat, selalu konsultasikan dengan dokter sebelum memberikan madu pada anak di bawah 1 tahun. Tetap sehat dan bernapas lega.